Yani eva yani va bû nehrone ê dewletê Tirk ser bajarê Efrînê va êriş dike bi teyarê xwe yani va tangê xwe û vê teyarê keşfê. Em niha li ber li gundê zor me warene. Yani niha evan wêle va bi Efrînê yani va yani va dewletê Tirkî va binket. Yani bêre nikane yani niha yani va medfeeyê xwe û tangê xwe va dabe ser gundê zor me ware. Û ser gundê zor me ware yani çiqas hewl dike yani êriş bike em em niha nolê şervanê xwe parastine ku nuqta xwîn ku canê me de hebe em ti carî nêrin yani va çetê Tirkî werin yani têkevine bajarê me. Oh, oh, hinek wêda te. نحن هلا عم نحارب دولة تركيا. هن هجموا على عفرين وانكسروا في حروب عفرين، فلما انكسروا قاموا يهجموا علينا هون، ففكروا انه راح يكسرونا، فهن لا يحلموا انه يكسرونا. نحن ما راح ننكسر. هن هجموا على عفرين ونحن هون قاموا يهجموا علينا. نحن هلا في قرية زور مغار ونحن واقفين بوشهم وما راح ننضعف ابدا، ولا اذا هجموا على عفرين ولا اذا هجموا على منبج ولا اذا هجموا على كوباني ولا اذا هجموا على زور مغار، نحن ما راح ننضعف ابدا، لانه عندنا اراده، ارادتنا انه يكون ما في حدا مظلوم، يكون شعبنا واحد، لا تركيا ولا غير تركيا، نحن شعب مظلومين وراح نوقف بوش الظلم وراح نشيل الظلم هذا من فوق شعبنا. Dewleta Tirk 10 rojane hücuma Efrînê dike û Efrînê jî belsiva wan da di şikestin. Ew ji 10 rojanan davê gundê zor mixarê, davê medeniya sefî sebî birivin. Vî awî de jî em belsiva wan bidin û inşallah me serkeftin a me bê di Efrînê de jî em ti kesî ji erdê xwe berre nadin, axa xwe parastinê li berre nadin.